Hello, leikashiya Delhi li pamda khalei Tangkhulnao saikorali leikhayang chinwui salam miluishitda lei. Kala chieina ngasoda, rārāda khalei September 14 hili Delhi li musical evening ringphālāk eina mayonkida leiya. Apamna Raj Niwas Marg Civil Lines li mayonra, atamna 3 PM sharp li haophokra, kala chili ngasoda artist kachungkhala rākida leiya, kala rao mayarnao ilila invite sāda, ila kakhavai khangarān sāmamānda lei. Chieina leikashiya Delhi li pamda khalei Tangkhulnao saikorana leikashi kala khokhatom sāda chithang rāmisālu kaji hi nathum saikorali hāngchiphun khangaina. Kala aruihon Manipur hi situation mamathāmada, Parliament li otshot kahak akha shokta tuitak matākhuitheila leida leida, ili phone sāraida i masākhavai vang emergency eina zatda lei. Iwui Pajero eina zatda lei. Shepshi tui eina Pukati. Chi tuitak chi tākhuimila phone da chiwui eina Delhi chi iwui Pukati chieina kakhavai sāra. Chieina September 14 hili ithum mashunglākla samphangsei. Pukati.